Zanim zaczniemy, to chciałbym Was zaprosić do subskrypcji kanału, żeby mógł się rozwijać. Pamiętajcie, że wszystko co tutaj robię jest za darmo, nic nie sprzedaję, żadnych kursów płatnych ani dostępów. Jeżeli chcecie, to jedyna forma wsparcia kanału to danie jakiegoś lajka czy komentarza pod filmami. Druga opcja wsparcia jest to rejestracja w jakimś propie i wykupienie konta z mojego linka. Wtedy dorzucacie taką cegiełkę do ogólnej puli, z której następnie będą losowane konta tutaj na Discordzie, oczywiście w pełni za darmo. Czyli cała kasa z afilacji wróci do Was w postaci takich rozdań giveaways. Oczywiście wszystko będzie za darmo, transparentnie. Wszystkie informacje znajdziecie również pod filmem w opisie. A teraz przejdźmy do materiału. Witam Was serdecznie. W tym nagraniu pokażę Wam, jak najszybciej moim zdaniem wypłacić z propa. Mam kilkuletnie doświadczenie z propami, więc docelowo myślę, że jestem odpowiednią osobą i wystarczająco przebadałem temat, żeby mieć o tym większe pojęcie. Zrobię to na podstawie Fundingtix, aktualnie propa, z którym najwięcej działam. Omówię wszystko na podstawie konta 0, ponieważ z takich korzystam. Ok, czyli mamy tutaj konto 50k, target $3000, 25% konsystencji. Jest to tak zwana reguła spójności, czyli Wasz najlepszy dzień nie może przekroczyć 25% całkowitego profitu. Zaraz to dokładniej wytłumaczę jeszcze. I dla przykładu, ja korzystam z takiego kalkulatora obliczanie procentów, bo to różne propy są, różne reguły, różne targety, więc żeby się nie bawić, to mam taką stronkę pod ręką zawsze i pisuję to po prostu 25%. 25% z 3000 to jest 750. I w propie, ogólnie w Fundingtix, jeżeli chodzi o to konto 0, 50k, pilnujecie tego, żeby wasz najlepszy dzień nie był większy niż $750. A dlaczego? To już Wam wyjaśnię. Jeżeli zrobicie $1000 dniówki na dzień, to wasz target wtedy nie jest 3000, tylko 4000, żeby wypłacić, bo macie regułę 25%. Więc mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. 25% to 1/4 jakby waszych profitów, więc docelowo jeżeli zrobicie więcej niż $750, no to musicie więcej zarobić wtedy, żeby wypłacić to minimum. Więc jaki jest sens w ogóle zarabiać więcej, żeby wypłacić to minimum, który prop pozwala wypłacić co 7 dni. W tym wypadku, jeżeli chodzi o Fundingtix, bo jest to kwota $2000 co 7 dni. Patrzcie na to w każdym propie, bo propy specjalnie tworzą takie reguły, żebyście wy ich albo nie rozumieli, albo się do nich nie stosowali, ustawiali za duże ryzyko, no i potem na końcu jest płacz, dlaczego ja muszę tyle zrobić i o co chodzi z tym konsystencji. Jak już nie możecie wypłacić, no to takie pytania wtedy spływają do mnie. Natomiast jeżeli wypłacicie pierwszy target, czyli jeżeli zrobicie pierwszy target $3000, wypłacicie $2000, no to zostaje Wam $1000 takiego jakby poślizgu i możecie handlować dalej. Druga wypłata, jeżeli chodzi o konto 0, to już jest tylko target 2500. Czyli tutaj już jest 2500, musicie targetu zrobić na drugą wypłatę, a nie 3000. I teraz znowu obliczacie i widzicie, kwota jest 625. Dlatego musicie obniżać te progi i musicie tego pilnować. Od trzeciej wypłaty i każda kolejna już, jeżeli konta nie przepalicie, to już jest 2000 targetu. I teraz obliczamy dalej. 500, widzicie? Czyli ta kwota zmienia się, jeżeli chodzi o Fundingtix, czyli zaczynacie od targetu 3000 i co wypłatę Wam o $500 schodzi aż do 2000. I potem te 2000 już jest stałe, o ile konta nie przepalicie, bo później zabawa zaczyna się od nowa. Oczywiście, możecie tutaj sobie robić i target, nie wiem, $1000-2000, ale musicie się liczyć z tym, że to jest bez sensu, ponieważ okres rozliczeniowy Fundingtix jest to 7 dni na koncie 0. Ja mówię tylko o kontach 0, bo ponieważ na Pro Plus, na kontach z Challenge czy konto One, tam są inne zasady, na przykład na Pro Plus nie ma konsystencji. Czyli można handlować po prostu, większe targety robić i troszkę inaczej wypłacać. Ja mówię tutaj tylko stricte w przypadku konta od razu fundowanego, czyli konto 0. A więc jak wiecie, tutaj zajmujemy się profesjonalnym tradingiem, więc kupujemy po prostu konta od razu fundowane. Jeżeli ktoś wie, co robi, to kupuje konta od razu fundowane, nie bawi się w challenge. I teraz jak zarabiać, żebyście jak najszybciej wypłacali środki? Czyli mamy do czynienia tutaj z 7 dniami, tak? 7 dni, żeby uzyskać wypłatę. I mamy 25% konsystencji. Więc teraz mamy 7 dni do wypłaty, bo okres rozliczeniowy to 7 dni. I 25% konsystencji, reguła spójności. Nasz target nie może przekroczyć tu $750 dziennie, żebyśmy jak najszybciej wypłacili. Musimy się tego trzymać. Oraz dzielimy na 7, target dzienny, czyli $3000 dzielimy sobie na 7.
A dlaczego na 7? Ponieważ nic wam to nie da, jeżeli będziecie sobie robić targety po $1000, tak jak mówiłem, dziennie. Więc jeżeli mamy okres rozliczeniowy 7 dni, więc po co się narażać, jakby cisnąć mocniej na większy target, skoro można zrobić to z prostą matematyką. I sytuacja teraz wygląda tak, że nasza dniówka powinna wynosić około $428, żeby jak najszybciej wypłacić z propa. Ja nie mówię, że tyle musi, bo oczywiście w tradingu nie ma, że musi, bo będzie dzień, gdzie nie da wam zarobić. Można tego pilnować i po prostu $428 kończycie trading, bo macie 7 dni tradingowych na to, żeby zaliczyć target. Po co mówiłem na początku o tym $750, o tym targecie dziennym? Ponieważ jeżeli wam się zdarzy taka sytuacja, że macie taki dzień, no to przecież nie będziecie płakać z tego powodu. Najlepiej nie przekroczyć tego targetu. 750 jeszcze jak zrobicie, to jest ok, bo nie wywala was z tego targetu 3000. Jeżeli zrobicie więcej, już jest lipa, ale jeżeli zrobicie te $750, no to nic się nie dzieje. No teraz zobaczcie, kolejny raz prosta matematyka. 750 razy 4 to jest $3000. Więc jeżeli by się wam zdarzyło taka sytuacja, bo może taki być rynek, że wam się uda spokojnie zrobić 4 dni na przykład pod rząd 750, to jak najbardziej nic się nie dzieje, ale wtedy 3 kolejne dni musicie otworzyć pozycję i przynajmniej zamknąć ją tam na plus $2, żeby po prostu dzień był zaliczony, bo musicie, pamiętajcie, 7 dni zaliczyć. Chodzi o to, żeby zaliczyć ten dzień tradingowy, żeby wypłata spadła. Dobra, myślę, że to jest zrozumiałe, jeżeli chodzi o te konta, a teraz przejdę do jeszcze jednej ważnej moim zdaniem rzeczy. Ok, załóżmy, że zrealizowaliście wypłatę $3000, poszło wam w 7 dni. Teraz wasz stan konta wynosi tylko $1000, czyli dokładny wasz balans to jest 51 tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o stan konta. No, ja nie lubię się tymi kwotami posługiwać, wolę posługiwać się tym, czym dysponujecie realnie, czyli został wam $1000. I teraz co robicie? Najlepiej przejść na mikro S&P, czyli MES, i tradujecie sobie do $2000. Jeżeli macie na balansie już $2000, to bezpiecznie przechodzicie sobie na mikro Nasdaqa, 1-2 kontrakty, ile tam uważacie. Natomiast w tym przypadku, kiedy zostało wam tylko $1000, to uważałbym tutaj z mikro Nasdaqiem, ponieważ jak wiecie, mikro Nasdaq może się mocno ruszać i nawet jeden mikrokontrakt, 2 mikrokontrakty potrafią zrobić większą stratę. Więc AMS jest po prostu zwyczajnie delikatniejszy, spokojniejszy. Więc łatwiej wam będzie tutaj nadrobić trochę balansu, żeby jednak mieć ten większy poślizg. Teraz robicie target $2500, bo jest to już druga wasza wypłata. W tym przypadku, jak mówiłem, nie handlujecie już $750 maksymalnego targetu, tylko handlujecie już $500. Znaczy 620 dokładnie wychodzi chyba. $620. Jest to wasz maks dzień. Bo target dzienny się zmienił, znaczy maksymalny się zmienił do wypłaty. I znowu robicie szybką kalkulację. Dzielimy 2500 na 7, wychodzi nam $357. I tego $357 się trzymamy w tej chwili. Jeżeli wyskoczy wam max target 620, nic się nie dzieje, ok, bo jesteśmy dalej na konsystencji 25%. Pamiętamy o tym, że nie ma co tutaj się stresować, kombinować. Macie $357, najlepiej zamknijcie ten dzień. Jeżeli wam rynek wchodzi, jesteście w mocnej pozycji i czujecie, że te 620 siądzie, ok, przetrzymajcie tego trade'a. Natomiast nic na siłę. Jeżeli macie te 357, po co kombinować? Tutaj się liczy w propach jak najszybsza wypłata. Później, jeżeli macie kilka kont już, możecie zacząć inaczej zabawę. Ale na początku liczy się to, żebyście zaczęli zabawę nie za swoje pieniądze, tylko za pieniądze propa. Wypłacacie, stać was na kilka kont, nie na jedno. Tylko już stać was na to, żeby kupić sobie 3-4 konta. Zależy też od promocji, tak, zniżkowej. Dobra, więc teraz przechodzimy sobie do trzeciej wypłaty. Target na trzeciej wypłacie, tak? Załóżmy, że wypłaciliście 2 razy i każdy kolejny, czyli tam plus, nie? Wypłaty kolejne to jest target 2000. Od trzeciej wypłaty już zaczyna się taka zabawa. Zobaczcie przy trzeciej wypłacie, jak wasz trading zaczyna być bezpieczny. $285 zrobić na mikro Nasdaqu, no to jest pikuś, nie? No z raptem na 2 mikrokontrakty kilkadziesiąt punktów złapać. I tak samo tutaj maksymalny target, jak wam schodzi. Jest to już tylko $500, nie 750. Taka prosta matematyka wykańcza ludzi, jeżeli chodzi o propa. Ponieważ zamiast trzymać się tych mikrokontraktów, zamiast trzymać się prostej matematyki, prostej strategii wypłat, no to kombinują, zwiększają ryzyko, zwiększają ilość kont,
Zamiast sobie kupić jedno konto, wypłacić z tego konta, potem kupić 2, to już mamy 3, albo nawet jak się to konto później przepala, to dalej zostaje 2 i tak dalej, i tak dalej. Zbieramy sobie te konta. Sytuacja wygląda tak, że nic się nie dzieje, jeżeli to konto przepalicie, jeżeli już wypłaciliście pieniądze. Dlatego tak ważne jest to, żeby uzyskać tą pierwszą wypłatę, ponieważ nie ma tej presji na głowie. Handlujecie już nie za swoje pieniądze, stać was na kolejne konta, możecie to sobie odłożyć w razie czego, jakby wam coś nie wyszło. I handlujecie za nie swoje, bawicie za nie swoje pieniądze. I jeżeli chodzi o propy, to właśnie to jest cała zabawa. Oczywiście najlepiej by było tych kont w ogóle nie przepalać i cały czas na nich handlować. Wiadomo, że to jest oszczędność też, ale no nie każdy ma takiego skilla, przynajmniej na początku. Więc docelowo, jeżeli zaczynacie z propami, jeżeli już macie jakiś tam staż też z propami, więc lepiej już w ogóle wypłacać, niż nic nie wypłacać z takich propów. Prop nie jest waszym przyjacielem, prop cały czas wymyśla jakieś tam reguły, każda firma prop ma inne reguły i to jest cały czas takie rzucanie nam kłód pod nogi, abyśmy mieli presję na wynik, aby nie wypłacać pieniędzy. I teraz trzeba to myślenie odwrócić. I po to jest ta właśnie strategia wypłat, którą wam tutaj przedstawiam, żeby odwrócić to myślenie. Żebyście wy mogli jak najszybciej wypłacić. A zobaczcie, zauważcie te kwoty, one nie są jakieś drastycznie duże. Jest to po prostu najprostsza matematyka, żeby zrobić tą pierwszą wypłatę. Dobra, to myślę, że w tym materiale to będzie wszystko. Pamiętajcie o komentarzach, lajkowaniu, dajcie subskrypcję jak możecie. Zapraszam również na Discord, napiszcie maila bestoplosa@gmail.com, oczywiście bestoplosa przez 2s. Dostaniecie na maila wszystkie instrukcje. Oczywiście dostęp jest za darmo, nie biorę żadnych pieniędzy od was. Bierzcie wszystko, co tutaj jest za darmo, tak samo na Discordzie. Także trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach.